I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa rem ka kynthai wa kyrni wow kyndeh ludo ha u tre yung wa sah wai ko hadien wa da pynchah ko da ka. Ha wa kamtæ nei i daw pynchah ko da ka kamtæ, wei kammon leh u tæ u tre yung ya ka. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ne i jia iwa sniaw danda iwa da jia ha Pratapgarh district ka Uttar Pradesh, hei wa da em ka wi ka kynthai kawa da kyrni bha wow leh ludo, da sdang ko wow yachong wa u tre yung wai ko hadien wa da rem ludo ko ha u. Ini i jia da jia i hadien wa da lut ka poisa yong kani ka kynthai, neibhah wa da rem marem ko, wei dang kwah chooh ko u yakyndeh tangwa ym em poisa de ko, kamtæ da pynchah noh ko da ka, wei da rem biang ko. Katkam wa da khana da u kurim yong kani ka kynthai u wa kreh ha Jaipur, da ong u wa da lai kreh u cha Jaipur la ynru bnai wa da dep, wei kani ka kurim u kawa da kyrni hei wow kyndeh ludo da pynlut ko ka waroh ka poisa wa phah u cha yung du hei wow kyndeh ludo donhi. Da khana chooh chooh u leh wa ini wa dep kat wa dang yaleh ludo ko wa u tre yung wai yong ki, da pynchah ko da ka kat wa da lut ka poisa wa em em ko, wa phah u ya ka, neidaw wa rem marem ko. Wei kamtæ hadien wa da rem biang ko ha uni u tre yung ki, da sdang ko wow yachong wa o. Da ong u leh wa da yaleh u ka wow sneiñ, wei da yaleh u ka wow khut khnang wa yow ieh ko u tæ u tre yung ki, tangwa da kyntait ko. Kamtæ hadien wa ym tip lad de u kammon u leh, da lai ujor noh u cha ki pulit, hei wa neiliang ki pulit da ong kiwa da thooh buit kiwa kammon wow yoh lad wow yachem wa u tæ u tre yung wai ki, wei yow sdang pynman hi leh ya ka takit wa tikna marsien yoh wow yaklam wa o. Tæ haduh katwon sniaw beit sien wei sniaw danda ya kani ka kynthai, u kurim hi wot ko wa li kreh li khih yow pyndap pynkot ha yung ha sem, tangwa ka won wa pynlut kat iwa em em hei wow kyndeh ludo. Wei ymtoh du itæ leh da pynchah ko da ka de, wei da hun ko wow ieh ya u kurim ko dep tæ sah wa u tre yung wai ki, hadien wa rem ludo ko ha o. Tæ ki paralok waroh duhai, ym hoi u man bru i kamni yatoh pap pathan i na bru ha Blai. Tæ du kini donhi, khublei chibun.